Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаартын көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Саха сиригэр энергетика бөдөҥ бырайыага тэтимнээхтик сайдар. Бу сылга Новоленская электростанция тутуутугар сөбүлэҥ түһэрсии былааннанар. Уус Алдан улууһун Хомустааҕар Семеновтар ыал сыллата туох эрэ саҥаны, сонуну айар, дьиэ кэргэн дьоҕус биисинэһин туһунан сюжеты көрүөхпүт. Икки күннээх хапсаҕай түһүлгэтэ Тыымпыга спорт маастара Выбор Быкалыров аатын үйэтитэр сыаллаах күрэххэ уопсайа 129 бөҕөс кыттыыны ылла. Саха сиригэр энергетика бөдөҥ бырайыага тэтимнээхтик сайдар. Бу сылга Новоленскай электростанция тутуутугар сөбүлэҥ түһэрсии былааннанар. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. 505 мегаватт кыамталаах ТЭС Саха сиригэр иккис бөдөҥ эбийиэк буолуо. Тутуу үлэтин Интер РАО хампаанньа иилээн салайан ыытар. Оттон исписэлиистэри Ленскэй техникум баазатыгар бэлэмнииллэр. Ыстаансыйаны 2028 сылга үлэҕэ киллэрэр сорук турар. Арассыыйаҕа пассажирдары, аэропортары уонна авиахампаанньалары түмэр кэлим сыыппара ханаалын оҥорору былаанныыллар. Көҕүлээһин ааптарынан дойду үрдүнээҕи пассажирдар түмсүүлэрин бэрэссэдээтэлэ Илья Зотов буолар. Кини этэринэн, сыыппара ханаала чат-бот быһыытынан үлэлиэн сөп, онно пассажир билиэтин нүөмэрин суруйдаҕына, регистрация стойкатыттан саҕалаан туох баар толору иһитиннэрии барыта тахсыа. Ол иһигэр рейс тардыллар түгэнигэр чугастааҕы гостиницалары, ас-үөл атылаһар сирдэри эмиэ ыйыахтара. Сонуну салгыыбын анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна дьиэ кэргэттэригэр кэлим көмө салҕанар. Күн бүгүн 220-тэн тахса ыал дьиэтигэр гаас утаҕа тардылынна. Балтараа тыһыынча кэриҥэ төрөппүт уонна байыастар чугас дьоно санаторийдарга эмтэниини аастылар. Ааспыт сыл түмүгүнэн 1 758 киһи кэлим реабилитацияны ааста. Ону таһынан кинилэргэ социальнай өҥө эмиэ оҥоһуллар, үлэ миэстэтин буларга эмиэ көмөлөһөллөр. Үлэлээх буолуу кииннэригэр 1207 киһи кэллэ, олортон 499 анал байыаннай дьайыы бэтэрээнэ уонна 708 кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэннэрэ. Бу дьон ахсааныттан 204 киһи профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ ыытылынна, онтон 737 киһиэхэ үлэ миэстэтэ булуллан бэрилиннэ. Биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын, бэтэрээннэрин уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйүүр дьаһаллар утумнаахтык салҕанан бара тураллар. Ити курдук кыайыы туһугар кылаатын киллэрсэр байыастар дьиэ кэргэттэригэр улахан кыһамньы, болҕомто ууруллар. Бу күннэргэ Тааттаҕа анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттар дьиэ кэргэттэрин кэмитиэтэ, Аҕа дойдуну көмүскээччилэр пуонда улуустааҕы салаата байыастар чугас дьонугар социальнай ситимнэри туһанан көмөнү, өйөбүлү хантан, хайдах туһанары үөрэттилэр. Кистэл буолбатах, билигин куйаар ситимигэр иһитиннэрии үгүс, ол эрэн онтон чахчылааҕын уонна оруннааҕын булар уустук. Онон угаайыга киирбэккэ, судаарыстыбаннай сыһыарыылары сөпкө туһанарга сүбэ биэрдилэр. Макс туохха приложениеҕа регистрациялаатыбыт. Ону таһынан телеграм-каналга КСВО право каналга эмиэ подпискаланныбыт. Ону таһынан КСВО право бот диэн наһаа үчүгэй бот баар. Ол ботка буллаҕына кинилэр именно бу мин холобура да СВО маамата буолан тураммын холобура бэйэбэр бэйэм категориябар сөптөөх көмөнү, мераны туох ананыахтааҕын көрөр бот бар. Мунаарар боппуруостарбар туох баар эппиэт барыта ол ботка бар. Дьокуускайдааҕы педагогика коллеһыгар профессионалитет барылынан кластер тэрийэн, учуутал иитээччи идэтигэр бэлэмнииллэр. Кабинеттэри саҥардан, тоҕус түһүлгэҕэ арааран, аныгы тэриллэринэн хааччыйбыттар уонна үөрэх тосхолун 80 бырыһыанынан практикаҕа анаабыттар. Онон колледжтан үөрэтии аныгы ньымаларын сатыыр учууталлар уонна иитээччилэр тахсыахтара. Педагогика кластерыгар Дьокуускайдааҕы, Намнааҕы уонна Бүлүүтээҕи орто анал үөрэх кыһалара, ону тэҥэ Дьокуускай үс оскуолата уонна оҕону сайыннарыы кииннэрэ кыттыһаллар. Хас биирдии специальноска учебнай былааҥҥа эбии квалификация киирэн биэрдэ. Ол курдук баһаатай идэтэ, баспытаатыл көмөлөһөөччүтэ, туризм, фитнес-тренер, цифровой волонтер диэн эбии квалификациялар учебнай былааҥҥа олордулар. Оннуттан үлэ биэрээччини кытта студияны үөрэтэргэ, ханнык хайысхаларга эбии киллэрэрбитин биһи кинилэри кытта тэҥҥэ үлэлэһэр буолабыт. Оҥоһуу өй үөрэх салаатыгар киэҥник туһаныллар буолла, аныгы нейроситим информацияны толору ырытан, тиэкиһи суруйар кыахтаах. Үрдүк үөрэх кыһаларыгар устудьуоннар үлэлэрин бэйэлэрэ оҥорбуттарын бэрэбиэркэлиир антиплагиат диэн систиэмэ ааспыт сыл алтынньы ыйыттан үлэлиир. Онон матырыйаал оҥоһуу өй көмөтүнэн оҥоһуллубут билэр түгэҥҥэ устудьуон үлэтин хаттаан суруйуохтаах. Туһанар булгуччу бобуллубат, ол курдук бакалаврга түөрт бырыһыан, магистраннарга 30, аспираннарга сүүрбэттэн үрдүө суохтаах. Алтон бырыһын хаалбытыттан кинилэр ол цитируйдуохтаахтар, самоцитирование бээлэр статьялаах буоллахтарына ол ону эмиэ көрдөрүөхтээхтэр. ИИ контент диэн инструмеҥҥа эмиэ көрдөрөр буолла. Ол искусственный интеллект туһаммыт буоллахтарына, ону преподаватель бээтин кабинетыгар киирэн отчуоту эбэһээт редактируйдуохтаах. Бу сөпкө туттубут туу, туттубатах туу ол бырыһыанын көрдөрөр эмиэ. Төһөнү туттубутун, туттубатаҕын. Уус Алдан улууһун Хомустааҕар Семеновтар дьиэ кэргэн дьоҕус бизнестэринэн үлэлэппиттэрэ бэһис сылыгар барда. Кинилэр сыллата туох эрэ саҥаны, сонуну айан сөхтөрөллөр. Дьиэ кэргэн биисинэһин үлэтин устар бөлөхпүт билистэ. Лөгөй нэһилиэгэ Хомустаах бөһүөлэгэр Иван уонна Анастасия Семеновтар диэн икки оҕолоох дьиэ кэргэн социальнай сөбүлэҥ көмөтүнэн дьоҕус биисинэстэрин 2001 сыллаахха тэриммиттэрэ. Бастаан утаа тэрилтэлэри кытта үлэлиир буолан, урбааннарын «Деловые подарки» диэн ааттаабыттара. Кинилэр лазернай итиэннэ 3D-принтер көмөтүнэн араас бэлэҕи дьэрэкээн өҥнөөн-дьүһүннээн оҥороллор. Бу үлэҕэ дьиэ кэргэн бүттүүнэ үлэлиир. Күстээх өрөтөн сүүрбэккэ сылтан хаҕаламмыта диэбит курдук. Билигин буллаан бороҕоҥҥо маҕаһыын арыммыппыт. Онно маннык күн аайытын үлэлии олоробут. Оҕолорбут эмиэ тэҥҥэ көмөлөһөллөр, үлэлэһэллэр, барытын көрөллөр. Билигиҥҥи кэмҥэ холобур биһиэхэ ордук заказтарбыт культура дьиэлэриттэн, администрацияттан, оскуолаттан, садиктартан киирэллэр. Выпускной им буоллаҕына биһиэхэ манна олох үлэ күстүү оргуйар. Кэлин бэйэлэрэ дизайн, макет айыахтарыттан урбааннара айар бэлэх диэн ааттаммыт. Холобур, оҕо күнүс уктуу төлөпүөҥҥэ олорботун, төрөөбүт тылынан ааҕар дьоҕура сайдарын инниттэн сахалыы маджонг диэн оонньууну айан оҥорбуттар. Манна саха ыалын туттар тээбириннэриттэн саҕалаан бары-барыта баар. Быраабылата отон боростой манна барыта сурулла сылдьар, төрөппүтү да кытта ойуурга интэриэһинэй, хаҥа били аахпат сыыппараны да билбэт оҕо холобур сатаан оонньуур. Уонна урут оонньуурбутун курдук били пааратын бул диэн оонньуу эмиэ бар, оннук эмиэ оонньуохха сөп. Бу бу же фишкаларынан киһи холобур элбэх оонньууну оонньуоҕун сөп. Дьиэ кэргэн дьоҕус урбааныгар үлэ күүстүү оргуйар. Сакаас күннэтэ элбээн иһэр. Онон сиэттэрэн үлэлииргэ киэҥ миэстэ булан, оборудованиены хаҥатан, үлэ миэстэтин таһаарар санаалаахтар. Ол иһин биһиэхэ били IT да өттүтүгэр сыһыаннаах дьоннор наадалар, маннык бэйэтэ эмиэ саҥалаах-иҥэлээх, үчүгэй маркетинг өттүнэн эмиэ үлэлиир дьоннорго холобур наадыйабыт. Онон инники баҕаһынаабыт пока чугас өттүнэн эттэххэ онно курдук буолар. Социальнай сөбүлэҥи таба тайанан сөптөөхтүк туһанан дохуот киллэринэр Семеновтар курдук дьиэ кэргэн улууспутугар элбии турду. Илья Молокотин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Дьокуускайга гректии римни тустууга бастыыр иһин турнир түмүктэннэ. Күрэхтэһиигэ уопсайа 238 спортсмен 19 оройуонтан кэлэн Модун спорт уораҕайыгар күөн көрүстэ. Сааһынан икки категорияҕа хапсыһыылар буоллулар. Ол түмүгүнэн Амма, Уус Алдан, Чурапчы улууһун бэрэстэбиитэллэрэ кыайыыны ситистилэр. Спортсменнар салгыы бүтүн Арассыыйатааҕы күрэхтэһиигэ кыттарга бэлэмнэниэхтэрэ. Күрэхтиибит олус бэккэ ааста. Уолаттар кэлэн бэйэлэрин тустууларын көрдөрдүлэр. Хас биирдии улуус команда туруоран олус интэриэһинэй киирсиилэр буоллулар. Үлэлээбиппит хас да сыл буолла. Ол тухары эбэн-эбэн бу бүгүн 204 участник кииристэ. Урут аҕыйах эбит буоллаҕына быйыл эбиллэн киирдэ. Уонна кыра, кыра возрастарга эмиэ оҥордубут бу күрэхтэһиибитин. Үтүөлээх тренер Самуил Етумян сырдык кэриэһигэр самбаҕа бастыыр иһин турнир Дьокуускайга ыытылынна. Күрэхтэһии өрөспүүбүлүкэ спортивнай оскуолаларын уонна кулууптарын 2012-14 сыл төрүөх иитиллээччилэрин түмтэ. Үгүстэригэр бу күрэхтэһии бастакы уопут буолла. Бу күөн көрсүһүү самбо көрүҥүн сайдыытыгар уонна хас да көлүөнэ спортсменнарын иитэн-уһуйан таһаарбыт үтүөлээх тренер сырдык аатыгар сүгүрүйүү буолла. Бу турниртан туохха бараллар? Первенство республики отбор бу турнир. Куорат оҕолоро. А так манна бу аһаҕас турнир. Ол иһин былаана Алдантан уонна Покровскай куораттан кэлэннэр кытта сылдьаллар оҕолор. Оҕолор бэлэмнээхтэр. Уже иккис турнир. Ол иһин. Довольно-таки үчүгэйдик баран иһэр. Икки күннээх хапсаҕай түһүлгэтэ Тыымпыга. Хапсаҕайга спорт маастара республика түөрт төгүллээх Бүлүү улууһун 18 төгүллээх чөмпүйүөнэ, хапсаҕайга Манчаары оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа Выбор Быкалыров аатын үйэтитэр сыаллаах күрэххэ өрөспүүбүлүкэбит араас муннугуттан оҕолуун улаханныын уопсайа 129 бөҕөс кыттыыны ылла. Хапсаҕай күрэхтэһиитэ аан бастакытын түөрт сыл анараа өттүгэр тэриллибитэ. Ол саҕаттан үүнэн-сайдан, билигин республикаҕа биир биллэр күрэхтэһиинэн ааҕыллар. Онтон күрэхтэһии бастакы күнэ оҕолорго анаммыта. Манна уопсайа бүөһүн үс бөҕөс, биэс ыйааһынынан уонна Аан Дархан аат иһин күөн көрсүбүттэрэ. Алта ааспыттан хапсаайынан дьарыктанабын. Тренерим Василий Александрович. 19 сылтан бу күрэххэ кыттабын, Быкылырапка. Бу сылга уонна Быкылырапка хаамыы улахан ситиһиим буолар. Ыйааһыммар 12 оттон бастаатым уонна абсолютканы ыллым. Күрэх А категория таһымнаах буолан сылын аайы кыттааччы элбиир. Улахан дьоҥҥо аҕыс ыйааһыҥҥа арахсан уопсайа 76 мадьыны кытынна. Сылын ахсын турнир биир сүрүн спонсорынан Александр Павлов генеральнай дириэктэрдээх Киэргэ ювелирнай фирма буолар. Онтон быйылгы күрэх уратытынан Бэтэрээннэр күрэхтэһиилэрин киллэрдибит. Аҕыс уоҥҥа дылы уонна аҕыс уонтан үөһэ диэн. Бу күрэхтэһиибит биһиэнэ чөчө дончаһыл болто була буолбута. Икки тыһыынча сыл саҕаланыгар манна быйыл 80 сааһын туолар Мастахов Алексей Егорович федерация, Хапсаҕай федерациятын толорооччу дириэктэринэн буолан олорор манна улахан өҥөнү киллэрэн кини туохха бу булгуччулаах календарнай плаҥҥа киирбит республикаҕа бастаан саҕаланыытыгар оҕолор тустуулара диэн этэ. Онтон улахан дьон тустуутун киллэрбиппит. Онтон маастар нормативтаммыта, онтон А категория диэн иҥэриллэн бу оҥоһуллан кэллэ. Улаатан-улаатан оттон билигин биир тарбахха баттанар республика бу Бүлүү эҥэргэ биир улахан күрэхтэһиибит буолан турар. Эр дьоҥҥо Аан Дархан аат иһин тоҕус бөҕөс көбүөргэ тыҥааһыннаах сытыы хапсыһыылары көрдөрүү түмүгэр Нам улууһуттан төрүттээх Эдуард Максимов тэҥнээҕин булбакка бастаата уонна 100 тыһыынча уу харчыннан наҕараадаланна. Бу ураты бастыгын кытынным. Урут наар истэр этим. Оҕо да сылдьан истэр этим, бу улаатан да баран истэр этим. Түшөй байа, бэһэ көрбүппүт. Үчүгэй баады көрсүбүттэрэ, хайаабыттара, үчүгэй баады хоннордулар. Онтон үчүгэй бэтэрээһин тоҕус хаакын оҥордум. Мээнэ күрэхтэһиигэ тоҕус хаакын оҥорооччум уоҕа. Миэхэ үчүгэй объем буолла. Онтон соперниктар даҕаны үчүгэйдэр. Республика бары ааттаахтара бары бааллар. Турнир кылаабынай судьуйатынан Андрей Яковлев үлэлээтэ. Күрэхтэһии хаамыытын биллэр комментатор Александр Васильев көрдүгэн кэпсээн билиһиннэрдэ. Үтүө түмүктэрдээх күрэс түһүлгэтэ үгүс хабыр хапсыһыылары, умнуллубат түгэннэри көрдөрдө. Кыттааччылар кынаттанан, көрөөччүлэр олус сэргэхсийэн тарҕастылар. Диана Алексеева, Накенди Колесов, Бүлүү улууһа. Күнүскү сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри.